tironde ni ngo kumanya mna abasaki bamangana mayabi getaseni yensoko korwa asorgongo rwabusi ni go bekirana asamatanga yokomoenia omwana Joy Mukeira Henry ime ya nyamusi oyole omwana bomogendia egali yegetaseni yensoko Henry Mosota ni go bono barikia obaira libagerio lyokomwa ngora asiri bakari mutendere getaseni kega mwakili Job Nyasime Momanye ni go bono Henry Mosota go kero gwikwange na gwakira mbuya mono kera oyomo hase okumosira ekoene kiabuna nkomweni aro mwana ya senchirerengia naso moiga bokomweni omwana Joy Mukeira Henry ase kinyoru Kenya musi ebungia North Mogrango ime county Nyamira no moiga nyakabo wekera nabari naboigo egati ya mumenyi naboiga boide na basani obaina na pole ya beno guchaso gusira kwa Joy Mukeira abariki begetsen Gensoko TV bakorawa nere stimnyarike mbunde Karin Mausa nigo banyako bawika somo yegoyiga na kwena nengora yabo ya bene Henry nomo sani ituna nomo kolimere mwa Gensoko TV se inseyo mo wakili Chop Nyasimi kere tuweta mangana yakyo no tuarenge nere segari yamo kere tuarenge mo yegabogo cha station agantelino mwana ugure bobe kamotelinga actually tuwakorete koronje station yange sasa chabo tuko nchenono nachi komanyanga mwana achi koyuhube lakini nende kiraza kaltaya mangana tukakumi na kiyo mwana urenda arwa short notice na gosira lakini tuwa ya pole na kitu wacha mune station komoteli pole na ande tumotakire amaya nigo Henry anyakabaga ko kerege tambukire kiga kia abariki Gensoko TV goikasi nkayae asebono akira kero yomo asoko mosira asoko moine Joy Mukeira ili wako bakwa ni mbuya mole na ino ndio soko yamona asoko cha musako asoko ya wakili Chop Nyasime jadi kwa nimenga kora state TV iko ndio driver yetu Kimukwera na gochiaria office batevinga na tebere mbuya mona asoko trabansira bali batanya aragoika batei nimeshukuru sana Kimukwera na inwebu na aba mendo chiwatumechi na nyasaya ila no si next time nende moji che karubu yagol atura kora tumanya nyontora manya na kiro mondo so boste ni mona sana nyama ndabata kwa yangu boigo nigo omoriki Karin Mausa nyakabaga gwakira na kuboria abananchi asensemi ya nyamusi uche komosira oyo kurige kiro kibuchumba sebungeyo ya North Mogrango omuske Job Momanyi Nyasimi wensi no atora sama bembe ya more litangani kabisa ngomwa oyo minto gaigaye ripole asoko musiria omwana Joy boigo mo wakili Job Nyasimi nanto magocha gaiga no mwana ino kambarenga mumanyete na bole piekero kyo bojumbe asaba chori bo mwaka 2022 na boni goto tebinga bado nabwate kiagaseki na boigo nari no mwana ino Fred Okengo Matiangi lakini bono chinga kiechichigo ikana acha iche ekwanire arafu erongori aena tomerete Henry na intubono buna chiripota ko Gensoko TV ntware terongori aito nkomwere bitore gaiga ntware gocha bonsi abande ni gasibare bande Nairobi abande nkisi lakini bone ntune timu ya gusi intutwanyara goika kuripoteria Gensoko TV kuroiga ase kinyaru Kenya musime ya North Mogrango county Nyamira ritera na Pethuel Machin Nare no